Helo, yn enw i yw Erin White, dwi'n darlithio yn Hanes Cymru yn yr adran Hanes a Hanes Cymru. A dwi eisiau heddi dweud tym bach i chi ynglyn â un o'r modiwlau Hanes Cymru sydd gyda ni yn y flwyddyn gyntaf, sef Concwest, Uno a Hunaniaeth. Mae'r modiwl yma'n cael ei dysgu gan Finne a Dr Un Emlyn, a mae'n edrych ar gyfnod eang iawn mewn Hanes Cymru wrth gwrs. Edrych ar Cymru yn yr oesoedd canol a'r cyfnod modern cynnar. Cyfnodau falle nad ych chi wedi astudio llawer cyn hyn, a bydde gyda chi ddiddordeb mewn gwybod tym bach mwy am y cyfnod. Mae'r modiwl yn gallu bod yn sylfaen i waith llawer mwy manwl wedyn yn yr ail a'r drydedd flwyddyn. Mae gyda ni fodiwlau adeiladu ar y gwaith yma, ar ôl i chi cael y cyflwyniad eang yma yn y flwyddyn gyntaf. Neu ych chi'n gallu cymryd y modiwl ar ei ben ei hun yn y flwyddyn gyntaf, cael y blas yna o Hanes Cymru, a deall tym bach ynglyn â'r sut y datblygodd Cymru fodern, sut wnaethon ni gyrraedd lle i ni heddi i raddau, achos ni'n edrych ar y cefndir yn y modiwl yma. Mae'r modiwl yn cael ei dysgu trwy gyfuniad o ddarlithoedd wythnosol a seminarau. Yn y seminarau ni'n trafod rhai'r pynciau cryn dipyn yn fwy manwl, felly ffocysu ar rai cerrig filltir arbennig yn y ffordd y gwnaeth Cymru datblygu. Dyn ni'n cychwyn y modiwl gyda'r cyfnod tywysogion. Dyn ni'n edrych ar ymdrech Llywelyn Fawr, Llywelyn y Gruffydd, i greu un Gymru unedig, lle nad oedd un wedi bodoli o'r blaen. Lle ni'n cychwyn gyda oes y tywysogion, ac wrth gwrs ni wedyn yn gorffos yn mynd mlaen i edrych ar cwymp Llywelyn y Gruffydd, a'r Goncwest, ac yna wrth gwrs gwrthryfel Owain Glyndŵr yn dilyn hynny. A methiant Glyndŵr wrth gwrs yn arwain i fyny raddau tuag at cyfnod yr Uno o dan Harri'r Wythfed a'r Tuduried. A trwy'r cyfan ni'n ceisio gweld sut nath y syniad yma o Gymru, sut nath hunaniaeth y Cymru parhau, bod Cymru wedi cael ei choncro gan Loegr ac yn swyddogol yn rhan o deyrnas Loegr. Dyn ni'n olrhain yr ymdrechion yma i gynnal rhyw fath o ymdeimlad o Gymreigdod ac i ail ddiffinio beth oedd Cymreigdod. A mae hynna'n arwain ni at ddiwedd y modiwl ac edrych ar gwaith pobl fel Iorwerth Morgannwg, rhai radicaliaid gwleidyddol y 19eg ganrif. Llawer yn nhw hefyd yn clwm ar broses yma o geisio adfywio diwylliant Cymru, creu'r gorsedd, adfywio'r Eisteddfod. Felly ni'n gweld yr newid yma o arweiniad a reolaeth y tywysogion ar ddechrau'r modiwl, hyd at y cyfnod pan oedd y werin fel petai yn cymryd llawer mwy o gyfrifoldeb dros Gymru a'i diwylliant. Ac os ych chi eisiau gwneud tym bach o waith darllen cefndir ar hyn, John Davies Hanes Cymru wastad y lle gorau i ddechrau ar Hanes Cymru. Mae'n rhoi cyflwyniad eglur i chi. Hefyd gwaith Rhys Davies ar ar Owain Glyndŵr yn dda iawn, ac yna gwaith unrhyw beth gan Glanmor Williams a Geraint Jenkins yn werth i darllen. A petai chi eisiau gwneud tym bach o ymchwil, os oes gyda chi amser i sbario nawr, falle gallech chi fynd ar y we ac eisiau edrych tym bach ar hanes rai o'r unigolion yma fel Owain Glyndŵr, Llywelyn y Gruffydd, Iorwerth Morgannwg. Maen nhw'n enwau falle dyn ni wedi clywed amdani nhw, ond falle dim bob amser yn gwybod gymaint â hynny ynglyn â'i gyrfa nhw. Beth wnaethon nhw, beth oedd eu cyfraniad nhw. A felly bydd y chwilota tym bach ar eu hanes nhw yn gallu bod yn eitha diddorol, gobeithio.